Aujourd'hui, on s'en va au camp, on s'en va ramasser un petit peu les affaires qu'il y a là, les affaires qui peuvent pas geler, entre autres. Et puis, on va faire un petit tour dans le bois, puis on va aller s'amuser un petit peu, là. C'est sûr, moi, ma hache est là-bas, là. Je veux bûcher 2-3 bûches. Oui! C'est trop plaisant, là. J'adore faire de la hache. C'est le fun. Ouais. Puis on va aller virer le boat, fermer ça. C'est ça, là, ça va virer le boat, ramasser les affaires. On va aller fermer un petit peu le camp, là, un petit peu encore plus. Le lot est déjà fermé, on était fermé ça l'autre jour. Ok, oui. Puis, ben, c'est ça! Yeah! Et on se met là-bas. Hein? Oui. Ouais, mais. Non, faites pas. On mange la merde. Puis faites pas ben, ben. Les noms de bout, Marc, là, pour voir. Pas envie de trouver les bois. On va tourner, Matt. On va aller mieux moucher les coups pour enlever. Vous avez à faire un temps. Bon. On est en train de fermer ça. Je sais pas si vous voyez le steam, mais c'est pas chaud. Aujourd'hui, au chalet. Ouh! L'automne est là, mais l'hiver s'en vient. Ça se ressent. Je vais aller voir. Ouais, ça. Je vais aller faire un petit lunch. Faire des bons petits sandwichs. Je voulais juste venir voir au cric avant. Je descends tout le temps. Oh. Ouh, fruit. Wow. Ah.
He gone.